udah mau kering. Tutorial membuat obat herbal dari daun sambiloto, ikuti ya guys ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sambiloto. Sambiloto buat obat bapil, batuk pilek. Cuci dulu sambilotonya karena ini buat obat. Nyalakan kompor, lalu katenya disimpan di atasnya, lalu masukkan sambilotonya. Sambiloto yang sudah dicuci dimasukkan ke dalam katel. Disangrai sampai kering. Disangrai sampai kering, namanya juga teh sambiloto. Alhamdulillah sudah kering. Sambilotonya udah kering, siap diminum. Sambilotonya diminum. Obat bapil, batuk pilek. Bismillah.